Þessi maður er alltaf fyrstu til að fá sér Guinness. Skál. Skál. Það er að fara eftir þessu eða eða það er að fara eftir götukortinu. Já. Þú varum bara að skoða byggingar. Já, svolítið. Ég skil ekki að hvað rosa falleg byggingar. Rosa, einu góð nýja jakkan. Nú varum við og ég nú alveg rukka fyrir það því fyrst ráttur. Smá aðtekli en nafni. Herru, var ég ekki með Marlboro pakka á borðið? Nei, var Camel. Vinston, hérna. Squeeze me. Það búið taka pakka mig.